Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nasta'tih wa natubu ilaihi wa natawakkalu ilaihi wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina wa habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sayyidil mursalin wa imamil muttaqin wa qaidil mujahidina salawatullah alaihi wasallam tasliman katsira. Amma ba'du, ayyuhal hadirun, usini wa iyyakum bittaqwallah faqad fazal muttaqunal mu'minun. Yaqulu tabaraka wa ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dzunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa qala Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamahu. Jamaah sekalian, alhamdulillah kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala di kesempatan pagi hari ini. Allah Subhanahu wa taala hadirkan kita di tempat mulia, yaitu di masjidnya Allah Subhanahu wa taala. Semoga dengan hadirnya ruh kita dan jasad kita di masjid menjadikan asbab kita mendapatkan curahan maghfirah, ampunannya Allah, rahmat dan kasih sayangnya Allah Subhanahu wa taala. Dan tentunya harapan kita dengan cintanya kita kepada masjid dengan cara menghidupkan sunnah-sunnah Rasul di masjid, kita tergolong orang-orang yang disabdakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di antara 7 golongan yang akan mendapatkan naungan di sisi Allah Subhanahu wa taala pada hari kiamat, yang saat itu tidak ada naungan atau perlindungan kecuali perlindungan dari Allah Subhanahu wa taala, yaitu rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid, yaitu seseorang yang hatinya itu mu'allaq. Mu'allaq itu ya kalau orang Jawa diistilahkan cementel, tergantung. Kalau Indonesianya mungkin bisa diterjemahkan tertambatkan gitu ya. Hatinya selalu senantiasa tertambatkan atau rindu atau hadir dengan apa masjid. Maka kecintaan dengan masjid terkhusus di akhir zaman itu perkara yang harus dan wajib, karena disitulah tempat yang akan menjadikan sebab kita ini diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala dari berbagai macam bentuk godaan-godaan, terutama godaan syaitan. Karena sering saya sampaikan, dulu sudah saya sampaikan di antara perkataan para ulama, yaitu Ka'ab Akhbar, beliau mengatakan al-khusunu lil mu'minina minasyaitani thalathun, bentengnya seorang mukmin dari syaitan itu 3. Yang pertama adalah al-masjidu khisnun, masjid itu akan menjadi benteng mereka, akan menjadi penjaga kita. Kemudian wa dzikrullahi ta'ala khisnun, dengan sebab kita senantiasa ingat kepada Allah, berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, maka zikir mengingat Allah itu menjadi benteng kita. Kemudian yang ketiga adalah wa tilawatul Quran, kita merindukan Al-Quran dengan cara senang membaca Al-Quran, mengkaji Al-Quran, maka Al-Quran itu akan menjadi benteng. 3 ini harus kita mulai
harus kita lakukan, karena sadar tidak sadar kita ini berada di akhir zaman yang di sana luar biasa, sampai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menasihatkan badiru bil a'mal, bi a'malis soleh, bersegeralah kalian untuk mengambil amal-amal soleh, dan cepat-cepat ya, dan cepat-cepat menyambut seruan amal soleh sebelum kalian itu berhadapan atau bertemu dengan suatu fitnah, yang fitnah itu bisa menyebabkan seseorang yusbihur rajul mu'minan wa yumsi kafiron. Paginya mungkin dia masih mukmin, tapi bisa saja sore sudah berbalik telah menjadi kufur. Wa yumsi mu'minan, mungkin sorenya dia masih mukmin tapi wa yusbihu kafiron. Di pagi hari karena mendapat sebuah godaan-godaan yang luar biasa tadi, paginya ternyata sudah menjadi kafir. Kenapa terjadi seperti itu? Ya bi udinahu bi aradin minan dunia. Karena saat itu manusia secara umum telah menjual atau menggadekan keimanannya atau keislamannya dengan dunia. Artinya dia lebih cenderung mencintai dunia, meninggalkan kehidupan akhirat. Itu menjadikan mereka itu mengorbankan keyakinannya, mengorbankannya keislamannya demi mendapatkan nikmat-nikmat dunia yang sebenarnya sangat kecil dibanding dengan kenikmatan akhirat. Maka Allah Subhanahu wa taala nasihatkan, fala taghurrannaka taqallubul ladzina kafaru fil bilad mataun qalil. Kalian hai orang mukmin janganlah terpedaya dengan bebas tanpa batas. Siapa? Orang-orang yang kafir atau orang-orang yang memang tidak percaya dengan Allah, tidak percaya dengan kehidupan akhirat. Karena orang yang tidak iman pada Allah, tidak iman kepada kehidupan akhirat, pasti hidupnya itu dipenuhi dengan keinginan hawa nafsu. Pasti dia akan menerjang norma-norma kehidupan manusia. Dia akan melakukan berbagai macam bentuk jarimah atau berbagai macam bentuk pelanggaran atau kedzaliman dalam rangka untuk memenuhi kesenangan dia. Ya, disitulah tipuan istidraj. Jadi disitulah tipuan istidraj Allah pada mereka, sehingga mereka itu bergelimang kesenangan dunia, tapi mereka itu lalai tentang kehidupan akhirat. Maka jamaah sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, pagi hari ini kita hadir di masjid itu tidak lain adalah kita nawaitukan muraqabatullah, mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, menjaga nilai-nilai keislaman, menjaga nilai-nilai keimanan, tidak lain dan tidak pula itu kita niati supaya kita itu dijaga dan dilindungi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya gulam ikhfadillaha yahfadka tajidhu tujahaka. Ini nasihatnya Rasulullah kepada seorang pemuda namanya Ibnu Abbas. Wahai anak muda, ihfadillah, jagalah Allah. Maksudnya jagalah perintah-perintah Allah. Perintah Allah itu ya perkara-perkara yang ada, yang perkara-perkara yang faraid, yang wajib, seperti kita sholat subuh ini dijaga. Sholat 5 waktu dijaga dengan benar. Hafidhu ala sholawati was sholatil wusta wa kunu ma'al qanitin. Hafidhu, jagalah kan ya. Jaga. Apa yang dijaga? Ala sholawati, atas sholat-sholat. Jagalah sholat-sholat. Yang dimaksud di sini adalah sholat 5 waktu itu. Jagalah sholat 5 waktu dengan baik dan benar. Ketika kita dikumandangkan suara azan,
jagalah ya saat itu kita menjadi orang yang menyambut seruan adzan itu. Wassolatil wusta, nah ini ada dikhususkan secara kata wassolatil wusta, dan jaga sholat wusta ya, wusta itu para ulama mufassirin mengatakan sholatul asri, sholat asar. Sholat asar dijaga, berarti kalau disendirikan di sini ada apa pada sholat asar? Nah, berarti di situ sholat asar itu termasuk sholat yang juga termasuk berat, sholat yang banyak disia-siakan oleh orang, padahal pahalanya besar. Padahal di situ waktu yang luar biasa karena waktu sholat asar itu waktu dimana hadirnya para malaikat pencatat amal, yaitu malaikat malam dan malaikat apa? Siang. Mereka berkumpul ya di waktu asar melihat siapa orang-orang yang menjalankan sholat asar tadi. Begitu juga disebut secara khusus sholat subuh. Inna Qur'anal fajri kana masyhuda. Ya, sesungguhnya Al-Quran yang dibacakan di waktu subuh, di waktu sholat subuh itu dipersaksikan oleh para malaikat. Ya ta'aqobunal malaika fi sholati subhi wa sholatil fajri. Para malaikat hamba-hamba Allah yang mulia ini mereka berkumpul di waktu sholat subuh dan sholat asar. Ya, sholat subuh ini di sini ada malaikat ya, maka kan suasananya enak kan itu ya. Nah tentunya siapa yang akan mendapatkan doa, mendapatkan barokah waktu subuh ya, orang yang sebelum subuh pun mereka sudah persiapan. Wabil asharihum yastaghfirun. Mereka di waktu sahar, di waktu sebelum subuh sudah bangun. Bangun untuk apa? Yastaghfirun. Mereka sudah istighfar, Pak. Sudah istighfar ya, memohon ampun pada Allah Subhanahu wa taala ya, seperti itu. Kita lanjutkan salat subuh berjamaah kan nikmatnya. Pun nikmat dereng Pak ngeten iki. Nek insyaallah muga-muga awake dhewe niki ngeten iki pun nikmatnya. Tapi ada saudara-saudara kita ini masih berat, Pak. Masih berat itu ya. Alhamdulillah kalau jenengan sudah menikmati ya, menikmati karena di dalam ketaatan itu ada namanya halawah. Halawatul iman, ladzatul ibadah, ada namanya halawatul iman. Iman itu ada rasanya, ada nikmatnya. Awake dadi wong Islam pirang-pirang tahun ki wis menikmati nilai-nilai keimanan dereng ngene, Pak. Lah nek awake dadi wong Islam ya nyun sewu, ya sing penting Islam mboten jenengan tidak akan bisa menikmati namanya nikmat iman. Lah kapan nikmat iman itu bisa kita sedikit demi sedikit nanti kita rasakan? Rasul pun juga mengatakan nggih, salasun man kunna fihi wajada halawatul iman. Ada 3 hal, 3 perkara, siapa yang ada di dalamnya ya, siapa yang mengamalkan di 3 itu, maka dia akan mendapatkan namanya halawah. Halawah ini apa, Pak? Manisnya rasanya ning ati, Pak. Rasanya ning ati. Halawatul iman, manisnya iman. Kapan kita mendapatkan manisnya iman? Ayyakunallaha wa rasulahu ahabbu ilahi mimma siwahuma. Jikalau seseorang itu meletakkan rasa dorongan cinta kepada Allah, bentuknya yang jenengan ngeten-ngeten iki. Allah memanggil kita, rasa cinta nek awake diceluk, jenengan kula celuk umpamane jenengan seneng kalih kula celuk, Mas mriki Mas, nek seneng kalih kula pripun, Pak? Siap kan ngoten, Pak? Gitu. Langsung seneng dia datang dengan penuh kegirangan, senang. Nek seneng, tapi nek ra seneng pripun, Pak jenengan? Biasane, Pak. Males-males kuse engko somben. Kan ngoten. Karena dia tidak bisa menikmati itu tadi. Maka orang itu bisa merasakan manisnya iman kalau kita ini dalam praktek teknis pelaksanaan hariannya itu mencerminkan orang-orang yang memenuhi ya panggilan Allah. Allah didahulukan.
ayakunallah, jikalau Allah wa rasulahu dan rasulnya, maksudnya seruan Allah dan seruan rasul gitu Pak. Gitu Pak. Seruan Allah dan seruan rasul. Seruannya Allah di mana? Ya di Al-Qur'an. Ya di Al-Hadis, petunjuk Allah dan petunjuk apa? Rasul. Karena tidak mungkin Allah niku membikin jenengan celaka. Ma anzalna alaikal qur'ana litasqa, surat Toha mboten salah. Tidaklah aku menurunkan kamu hai Muhammad Al-Qur'an sebagai petunjuk itu litasqa, membikin kamu itu celaka. Jadi Quran itu solusi gitu loh. Liyukhrijakum minadh-dhulumati ilan nur. Jenengan zikir itu solusi. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira wasabbihuhu bukratan wa asila huwaladzi yusolli alaikum wa malaikatahu liyukhrijakum minadh-dhulumati ilan nur wa kana bil mu'minina rahima. Surat apa Mas? Sing apa kurang? Ya, jadi hei orang beriman, ini contoh amal. Mau kan amal banyak nggih Pak. Hei orang beriman, hendaklah kalian itu berzikir, mengingat Allah, menyebut nama Allah, baik dzikrul qalbi, dzikrul lisan, baik dzikrul hal. Karena zikir itu ada di 3 tingkatan. Ada dzikrul qalbi, ati iki nyambung Gusti Allah, tak boten jenengan teng pundi-pundi itu kelingan, pancen salat. Salat kan ya ana ta. Pancen salat nyambung enten. Kata napa kata, Pak? Wonten kula niku ya aja merasa kula ya. Ya ora apa-apa nek kula mboten niati napa, Pak. Napa sombong mboten. Coba kula ya angger nyang wendi umpamane di tempat sing mungkin lelahan ngoten. Berapa persen? Masih tempat mungkin tempat sing napa, Pak? Rekreasi ngoten ya, Pak. Itu berapa orang yang saat wancine anden tuh do iki ya seneng-seneng wis senang kan bagian gak apa-apa. Gak apa-apa toh, Pak. Rekreasi ansal mboten. Tamasa ansal ger karek nawa itu ning jenengan. Nek nawa itu ning jenengan tetap ibadah, menyenangkan anak, menyenangkan istri, bermain bersama, meluangkan waktu untuk mereka. Kan ra mungkin awake dhewe ger ngaji, ger pengajian, nyambet gawe to, Pak. Harus ada waktu untuk apa, Pak? Refreshing. Maka nek hari ini kan hari Ahad nggih, Pak. Itu biasanya hari ibu. Gitu, Bu. Hari ibu. Masih hari ibu itu hari di mana suami-suami itu melayani ibu-ibu. Karena mereka juga bunak ngoten bunak ya. Bunak ngomah kan bunak juga. Jenengan ya bunak taruh kerja apa ya urip kok kaya robot wae. Gitu, Pak. Perlu ada rekreasi. Raketang neng nggon pinggir sawah. Gitu. Pit-pitan boleh neng taman boleh. Ger karek nawa itu nih podo-podo mangan iki beda kok. Iki mangan iki ya mangan. Lah iki ger mangan sing butuhi ger wetenge tok. Nek iki mangan nggo sarana napa? Taat ya beda. Padha turune wae beda. Lah sing bedake napa? Ya mau antara dia iman apa ora mau. Nek wong iman tuh kabeh iki dadi penak. Lah kok dadi penak, dadi ibadah, dadi amal. Ya memang wong iman iki ngoten niku sampai digumunke karo Kanjeng Nabi. Ajaban li amril mukmin inna amrahu kullu khair. Sungguh menakjubkan, mengherankan, hebat ngoten maksudnya. Setiap perkara urusane wong mukmin. Wong mukmin kae kabeh apik kok. Karena dia mampu menyikapi in asabathu wala napa? Ajaban li amril mukmin inna amrahu kullu khair. Sungguh menakjubkan setiap perkaranya orang mukmin. Ya. Apabila in asabatus sarra, kalau dia mendapatkan sarra itu kesenangan, kebahagiaan, ketenangan, rizki ngene, Pak. Niku sakaro itu mampu mewujudkan nilai-nilai napa? Syukur. Kaya jenengan saniki sehat. Kan sehat Pak niki. Lah jenengan tuh iso wa amma bi nikmati rabbika fahadis. Nikmat sehatin jenengan tuh iso menunjukkan ngetokke
nilai-nilai syukur mau jenengan sehat kok napa sikile kuwi lho. Sikile ora gelem patut-patut tok niku. Sikile dilangkahke nyang masjid niku jenenge tahadus bin nikmah. Menampakkan nikmat jenengan panen terus jenengan infakkan itu tahadus bin nikmah. Jadi menampakkan nilai-nilai ketaatan itu namanya tahadus bin nikmah. Orang kalau suka tahadus bin nikmah, rizkinya pripun, Pak? Rizkinya bertambah. Anten, jadi sama-sama pekerjaannya itu beda. Maka wong mukmin tadi in asobatus sarra'u syakara, orang mukmin saat mendapatkan kebahagiaan, saro itu kan kemudahan. Syakara wa in asobatud dharra, kalaupun orang mukmin ditimpa suatu ndoro itu ya sesuatu sing boten nyenangkan, itu pun dia tetap bisa bersikap apa? Sabar. Kenapa kok sabar? Ya memang dia paham sabar itu perintah Gusti Allah, wasta'inu bis sabri was shalah wa innaha lakabiratun illa alal khasin. Mudeng dia. Ya. Dia mudeng. Orang mukmin itu ya memang begitu. Kan tidak mungkin orang itu kok senang terus. Enten jenengan guyang-guyu terus. Kenapa jenengan sosok guyu kok sosok nangis ya, Pak? Ya itu irama kehidupan. Lah jenengan guyang-guyu terus. Napa, Pak? Entek obat ya. Masalahnya wong kok seneng terus. Lah bahaya. Jenengan nek kok dadi wong seneng terus itu bahaya. Niku Qur'ane enek kula ngomongnya mboten ngawur. Wong nek diuji seneng tok kuwi biasane malah napa, Pak? Lali. Hadise masyhur. Nikmatani maghbunun fihi ma katsirum minan nas, nikmatus sihah wa nikmatul faragh. Ada dua jenis kenikmatan yang membuat manusia terpedaya. Terpedaya ini maksudnya apa, Mas? Terlena, leres, terlena. Akhirnya linggar-linggar ya, Pak. Ada dua kenikmatan yang membuat secara umum manusia termasuk kita-kita ini itu membuat terlena. Apa itu? Nikmatus sihah, nikmat apa sih? Sehat. Maka terkadang pas terlena, kadang Allah Maha Rahman Rahim tuh ngei apa, Pak? Ngei sesuatu ujian general lali ngono ya, Pak. Sok terus loro. Ya corona ngeten iki jane gerkaren jenengan menyikapi. Carane mengilmui. Lah nek jenengan cara mengilmui seperti orang yang tidak kenal Allah, ya jenengan ngoten niku terus. Tapi kayak kalau jenengan paham seperti ini, jenengan tetap bisa melakukan berbagai macam bentuk kebaikan di balik sebuah apa musibah kan. Ya. Jadi napa wau orang mukmin bisa bersikap ya. Kalau tertimpa musibah dia pun apa bisa apa bersabar. Walaisa dzaka illal mukmin, itu tidak akan pernah ada pada diri seseorang kecuali pada diri seorang apa mukmin. Mukmin itu tingkatan dhuwur lho, Pak. Mukmin, muslim mukmin. Allah yang dikau kullan tu'minu walakin kulu aslamna. Kowe iki rong mukmin, rong yakin tenanan, ning kowe lagi Islam, lagi berserah kan ngene. Tingkatan mukmin itu tinggi loh, Pak. Qad aflahal bukan muslimun. Qad aflahal mukminun. Karena mukmin sudah mesti apa, Pak? Muslim. Nek muslim belum tentu jenengan tuh mukmin tenanan. Ya muslim kan ada musliman, muslim warisan gitu, Pak. Nah, nek jenengan datang ke sini namanya mukmin, napa, Pak? Mukmin muslim tapi berupaya untuk menambah apa? Pengetahuan, maka nanti grade-nya naik ngoten. Jadi nggih boleh ya, Pak, kita jalan-jalan tuh boleh, semuanya itu boleh. Maka Bapak sekalian, ayakunallaha wa rasulahu ahabbu ilaihi mimma siwahuma. Jikalau dia itu menempatkan cinta kepada Allah dan Rasulnya itu melebihi daripada yang lainnya. Maksudnya dorongan untuk memenuhi istijabatu dakwatil iman,
memenuhi seruan-seruan iman kuwi, seruan Allah dan Rasulnya itu awake dhewe iki seneng gitu loh. Karena ada orang yang alergi, gitu Pak. Alergi ganjaran. Kaya ustadznya tentu kadang tuh ya disepeleke karo ngono kuwi. Ustadz kae gur ganjaran uripe gur golek ganjaran ngoten. Ngoten to, Pak. Ustadz kae kok nerangke surga kaya wis tau ngerti surga. Lah karena memang dia enggak paham kok. Lah kenapa Ustadz kok nerangke ganjaran-ganjaran? Ganjaran tuh basa Jawamu. Nek jenengan tuh alergi bahasa ganjaran tak ganti. Oh, Pak. Ajrun malah bingung meneh. Ajrun bahasa Arab. Sawab ajrun. Balasan. Karena inti urip kan golek bekal. Ganjaran ki bekal nek alergi bahasa ganjaran. Urip kuwi klumpuk-klumpuk. Lah klumpuk-klumpuk niku kan kaya sing kula waca Imam mau, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tandur nafsum ma qaddamat lighad. He wong kang padha iman, ya ayyuhalladzina amanu he wong kang padha iman, sira padha takwa marang Gusti Allah lan sira padha merdi-merdi mikir. Wal tandur itu mikir, melihat, merenungi, meresapi, menghayati itu wal tangdur. Perhatikan. Apa sing diperhatikan? Ki opo-opo. Opo-opo dimaksud itu adalah bekal. Bekal sangu opo sing bakal mbok napa? Mbok gawa, mbok siapke, mbok nggo sangu ligot. Ligot apa? Hari esok kan ada hari esok jangka pendek, jangka panjang. Jangka pendek ya sampai mati, jangka panjang renek batese. Gitu, Pak. Nek jangka pendek ya sing penting sandang pangan papan, kuwi jangka pendek. Kuwi kabeh ditinggalke, ora bakal mlebu neng kuburan. Maka ngapiki omah ki boleh, itu mubah. Tapi aja ger ngapi omah wae. Nek ora tau ngapiki napa, Pak? Ati. Enggak boleh itu. Lah sing boleh pripun Sat? Ya loro-lorone. Omahe ya diapiki karena itu juga bagian kesenangan sing wajar. Semua orang kan seneng toh, Pak. Mosok jenengan seneng omahe kempro. Omahe regen nyepeprek kan mboten ya, Pak? Orang semuanya seneng. Nyatane omah dikei taman. Boleh mboten damel taman? Boleh, karena Allah sendiri Maha Indah. Innallaha jamilun yuhibbul jamal. Allah itu Maha Indah, menyukai keindahan. Kan ngoten. Jadi napa niku? Ya seperti itulah nggih. Bisa dipahami ya, Pak? Rasa manisnya iman itu bisa kita rasakan dengan cara Allah dan Rasulnya itu didahulukan. Kayak sholat subuh ngeten iki didahulukan dulu. As-sholatu khairum minan naum. Ngeten, Pak? Didahulukan Allah, ora kok bojone tinggalke niku. Ngeten. Pitike ditinggalke sik. Allah dulu, Allah lagi, Allah terus. Nah, Yusuf Masir kan gitu, Allah dulu. Nek is Allah dulu, ini persiji Allah dulu. Nek wis Allah dulu terus lakukan istiqomah itu Allah lagi itu maksudnya terus namanya sholat subuh ki aja genek akad ngoten iki tok. Ku nek pengajian subuhan iku terus. Kalau kita itu subuh kok rutin terus menerus disertai dengan keikhlasan, lah ada hasilnya. Hasilnya diantaranya apa? Man sholat subha fi jama'atin fahuwa fi dhimmatillah. Siapa yang senantiasa menjaga sholat subuh dengan baik dan benar, maka dia akan mendapatkan penjagaan. Dhimma itu kan penjagaan, atau mendapatkan apa itu jaminan, dapat penjagaan, jaminan dari Allah. Jaminan Allah keberkahan dari pagi sampai sore. Lah nek urip ade gerbongkang bangkong terus ngoten niku. Serangga gas ngoten niku.
Lah Allah cabut berkah. Lah urip ki sing digoleki napa, Pak? Nek mboten berkah. Jenengan tokoe dijenenge toko barokah. Gitu. Berkat niku makbrek gek diangkat, kuwi berkat. Berkah itu bertambah-tambahnya kebaikan-kebaikan. Hidup itu yang dicari berkah. Ya, rumah berkah, istri berkah, anak berkah, semuanya berkah. Maksudnya di situ ladang ganjaran lho, Pak. Dadi mulai jenengan aja ngasih alergi sing jenenge ganjaran. Ya, maka ganjaran memang golek ganjaran karena ganjaran itulah harta kita sebenarnya. Jadi harta kita sebenarnya itu ya ganjaran itu. Itulah yang akan menjadi pembela kita, penolong kita. Dan itulah yang membuat Allah nanti akan membalas kita. Wa basyiril ladzina amanu wa amilus sholihati annalahum jannat. Pun satu mawon Pak niku. Wau jane telu mengke ra rampung kula materi wau mboten niku kok masalahnya. Terus ngoten nggih Pak. Jadi bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala ini sebuah hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Bapak sekalian ingkang dipun hormati Allah Subhanahu wa taala, enten mriki kula badhe ngaturaken setunggalipun tema saya ambilkan dalam kitab Al-Kabair, dosa-dosa besar, yaitu dosa besar yang ke-16 yaitu ghussul imam ar-ra'iyatu wa dzulmuhu lahum. Ghussul imam itu ya kedustaan pemimpin atau keburukan pemimpin boleh. Jadi ghusul niku intine itu kudu ingin ning rangine lho, itu ghusul. Jadi ghusul imam, jadi kedustaan boleh ya, kedustaan imam. Itu imam pokok pemimpin siapa lagi ya, siapapun ghusul imam. Wa dzulmuhu dan kedzaliman mereka terhadap mungkin terhadap Pak? Ya bisa saja rakyatnya. Kenapa saya angkat ini? Bukan kecuali saya hanya mengingatkan. Karena gelem ra gelem, seneng ra seneng, sadar ra sadar, jenengan niku memang sekarang itu berada di posisi judul niki. Ngoten ya, Pak? Jenengan itu hidup di fase keempat. Fase umat Nabi Muhammad itu enek papat. Satu fase namanya nubuwah. Hadisnya ngoten Pak niku. Fase nubuwah itu fase kenabian. Kemudian fase namanya khilafah. Gitu, khalifah nih Pak, khilafah. Terus fase ketiga itu namanya fase mulkan. Wis ora khilafah, bergulir meneh. Ganti fase dunia ini secara kepemimpinan itu itu diganti. Yang ketiga adalah mulk itu raja atau sultan pemimpin, atau sekarang ya bisa saja presiden boleh gitu. Karena setiap negeri beda-beda sebutan gitu. Tapi raja, sultan. Tapi yang ketiga itu adalah namanya sultanan adon. Jadi pemimpin atau raja yang adon tuh gini, adon tuh menggigit, itu pemimpin raja yang masih menggigit niku yo karek gigite piye. Jadi ada sing gigit kenceng dalam kebaikan, ning ya enek sing gigit kenceng dalam apa? Keburukan niku nggih enten. Ada ngoten nih, tadi gigit ngoten. Sultanan adon. Yang keempat itu namanya wis ora ngadon meneh. Sudah dikhususkan Rasul, yaitu mulkan jabrian. Mulkan itu raja, pemimpin. Jabrian itu jabariyah. Jabariyah niku nek bahasa Indonesia apa Mas? Diktator. Jadi kejam atau pemaksa itu namanya jabariyah. Maka ada sekte kelompok namanya Jabariyah, aliran Jabariyah. Ya, jadi aliran bebas gitu loh, Jabariyah. Maksa, jadi fase namanya mulkan jabrian. Jadi fase kediktatoran nek bahasa terjemah Indonesia. Tapi fase niki yo mungkin putar melih Pak. Tinggal satunya, nanti setiap fase itu mesti enek puncak-puncake.
enek kejayaane, enek napa Pak runtuhe. Karena memang yudawiluha. Dadi mangsa donya niku dipergulirkan. Memang Allah ngoten niku. Ya. Lah delalah awake dhewe iki posisine nek ban ngoten ora ning dhuwur Pak niku jenengan. Ngisor dhewe Pak jenengan. Ngisore ning dhewe lho Pak. Ora rada napa Pak. Nengen mboten ngisor dhewe. Nah, ngisor dhewe. Dadi jenengan tuh posisine awut-awutan, remuk-remukan. Lho kula ngomong remuk-remukan, awut-awutan niku kula ki ora ngawur. Kuwi ki enek hadise kabeh. Lah kok jenengan kok awut-awutan, remuk-remukan, kebingungan kan ngoten. Lah payunge jenengan jebloh kok. Payung ya Pak, payung itu jebloh. Payung niku hukumah, pelindungi kita. Pelindungnya kita itu apa? Yaitu pelindung kita adalah hukumah al-islamiyah yang berdasarkan apa? Petunjuk Al-Qur'an dan As-Sunnah. Itu kan ilang. Niku nggih pun disabdake Kanjeng Nabi dhisik itu umara atau pemimpin kekuasaan itu bersanding dengan Al-Qur'an. Kekuasaan kuwi bersanding dengan apa? Al-Qur'an. Al-Qur'ane dadi napa, Pak? Pedomane. Dadi kepemimpinan yang Quran kuwi terpakai di dalam mengatur kehidupan manusia. Maka kan hadisnya niki kan khairun nas qarni tsummaladzina yalunaum tsummaladzina yalunaum, sebaik-baik kurun masa ya masaku Rasul. Karena saya itu Rasul berkuasa, kekuasaan Rasul bersama apa Pak mau? Al-Qur'an. Tsummal yalunaum itu ngisore khulafaur rasyidin masih ngoten niki. Suwe-suwe napa Pak? Luntur ilang lah. Rasul ngendika, "Hei sahabatku, nek sampeyan iki basa kula mawon nggih Pak. Sampeyan bahasa Arab nek sampeyan ora enek. Nek sampeyan kuwi dikei umur dawa, sampeyan bakal ketemu mangsa zaman sing zaman mau antara kekuasaan karo Al-Qur'an itu berpisah. Nek wong bebojoan apa Pak? Pegatan. Dadi napa Pak berpisah. Kekuasaane ra gelem Al-Qur'an. Al-Qur'ane ra iso bareng karo kekuasaan napa? Nggih wau Pak. Ngoten. Dadi terpisah. Lah saat terpisah ngeten iki Rasul wis ngei napa Pak? Bukan gambaran, ngei cara. Nek kowe dalam kondisi ngene iki, nek wis kondisi sing ngene iki lho Pak. Kowe kuwi aja melu dalam perbuatan keburukan yang dilakukan oleh napa? Penguasa pemimpin yang buruk. Wawan kula pun ngaturaken akhir zaman secara umum ngoten niku. Nek posisinya dalam buruk itu kan Rasul itu kan larang taat itu hanya perkara yang ma'ruf. Nek sing apik-apik jenengan kudu manut. Tapi sing elek-elek kuwi ra oleh manut ngene, Pak. Bisa dipahami nggih, Pak? Taat kepada Allah dan Rasul itu mutlak 100%. Atiullah wa atiur Rasul. Taat pada Allah, taat pada Rasul itu ra iso ditawar. Karena kebenarannya apa, Mas? Mutlak. Kenapa kok Rasul mutlak? Karena Allah itu Rasul itu wa ma yang tiku anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Sing dingendikake dawuh Kanjeng Nabi niku ora hawa nafsu, piturun jenengan. Wahyu. Nek wahyu ki mesti cara berpikire bener. Maka Rasul dikatakan sebagai shadiqul masduq. Shadiq ki wong sing jujur tur lan ditampa kejujurane. Rasul ngoten. Ya. Jadi shadiqul masduq. Tapi nek taat pada selain Allah dan Rasulnya itu jek komaku sik. Kowe arep nyoba arep ngajak aku nyemplung ning jurang to. Mosok jenengan gelem. Nah, kalau diajak sesuatu yang di situ ada melanggar norma agama, norma keadilan. Pokoknya ngoten ya Mas. Norma agama, norma keadilan dan jenengan ra oleh taat karena aridho bil kufri kufrun. Jenengan ridho seneng dukung pada kekufuran itu bentuk kekufuran. Kula ngajak jenengan elek kok jenengan manut, kula ya dosa kula double, jenengan ya melu dosa.
Bisa dipahami nggih, Pak? Ya. Makanya mau zaman awake dhewe iki mau pisan. Nek ketemu zaman ngono kuwi aja melu pada umara pemimpin yang saat itu memang mengajak kamu kepada apa? Tidak benar, tapi peganglah meluah ikutilah apa Al-Qur'an. Tapi konsekuensimu berat. Gitu, Pak. Berat. Mboten sah kula crita sitok-sitok nggih, Mas. Gitu, Mas. Kan wis susah nyawang dhewe, pinter-pinter kabeh jenengan. Zamane jenengan tuh nek jenengan pekan kuwi itu jenengan tuh iso nerawang apa sing kula omongke. Ngoten niku. Lah, inilah kondisi jenengan. Berarti bener apa betul, Pak? Ngendikan jenengan Pak bener apa bener? Bener niku mangsane jenengan. Nek zaman dhisik ulama itu dihormati. Disesep napa, Pak? Ilmune. Ngoten, Pak? Disilaturahmini, dekati. Zainuddin MZ wis dakwah dhisik. Ibarat pentingnya amar ma'ruf mungkar, pentingnya ada orang soleh, ulama, kiai, asat itu penting karena ibarat kuwi nek napa, Pak? Hutan kuwi jek enek napa, Pak? Macane. Lah nek ra nek macane jenengan pripun, Pak? Oh, sak sae nebangi ra wedi. Wis sak karepe dhewe jenengan. Ngompong, enek nek ompong. Macane iki ompong ya ngono to. Lah ra sida mangan jenengan ngompong ya. Soale dhewe mikir awake dhewe rekoso. Arep mangan daginge jenengan. Loro kan. Dadi rawan lah kuwi nek maka ulama-ulama sakniki niku diompongke. Untune kuwi lho gen ra iso nyokot diompongke. Niku zamane jenengan. Lah jenengan sadar apa ora? Nek kula sadar. Kula ngerti kok. Lah nek jenengan ora ngerti jenenge wong ora ngerti. Lah mulane jenengan tak kandhani. Wonge apik ning di piye supaya dadi elek. Wis zamane jenengan. Zaman ngeten iki Kanjeng Nabi ngendikaaken sing elek luweh napa? Menimbul apa muncul lebih mendominasi. Sing apik-apik imbles. Carane piye? Ya memang carane media itu ikut semuanya itu, wonten nggih. Maka itu berat, Pak, zaman jenengan itu berat. Tapi bagaimanapun berat Allah itu la yukallifullahu nafsan illa usaha. Sing penting jenengan mang melu bagian orang yang berbuat islah. Islah tenanan, islahin apa, Mas? Perbaikan. Maka di sini ada pondok Raktang Pondok napa yang terobosan baru. Itu namanya islah, pengajian kan islah. Lah nek engko nek wis pondoke ditutup, pengajiane ora oleh. Salat ora oleh. Coba pripun niku, Mas? Itu musibah. Wis ra ning sing ndonga. Hancur-hancuran mengke karena manusia hanya tidak kenal karo sing gawe urip. Bermasalah mengke. Maka berbuatlah kebaikan sesuai dengan kemampuan kita masing-masing. Saya duduk enten iki bukan berarti saya sing paling apik, sing paling mulia. Hanya saja saya neng kene. Di sini gitu loh. Tapi jenengan bisa lebih napa, Pak? Baik lebih mulia kan ngoten nggih. Nah, bisa difahami nggih, Pak? Berbuat baik apik tenanan. Karena sekarang banyak orang, terutama nek wong kafir rasa dibahas nggih, Pak. Nek sing munafik sih perlu dibahas karena banyak orang munafik. Wong munafik kuwi gawe elen ning ora sadar. Wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun. Ala innahum humul mufsiduna walakin la yash'urun. Ini kan nyata wong munafik, Pak. Wa minan nasi may yaqulu amanna billahi wa bil yaumil akhir wa ma hum bimu'minin. Lan ana sepirangan sangka menungso ngaku-ngaku aku iman. Ngaku iman. Iman maring Allah lan dina akhir wa ma hum bimu'minin, tapi sejatine ora iman kuwi ger napa, Pak? Pencitraan. Lho, kupluk-kuplukan itu iso pencitraan to. Wong itu iso kuplukan ngenten belum tentu anu lho, Pak. Ger pencitraan kadang. Bisa dipahami, Pak? Kan iso dipules mawon. Lah jenengan tuh jane ireng iso digawe putih gitu, Pak. Bisa.
Zaman yang itu zaman pencitraan. Ya. Yukhati'una Allaha walladzina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yasyurun. Ini yukhati'una Allah kok do akon-akon tok tamek topenge tok ini napa? Karena dia hendak menipu mengelabui Allah. Yukhati'una Allaha walladzina amanu, karena dia hendak menipu Allah dan menipu orang beriman. Wa ma yakhda'una illa anfusam, lan sejatine ora kok dheweke nipu Allah lan wong mukmin, tapi jane kuwi nipu nyareng awake dhewe. Tapi dheweke ora sadar. Lah kok senenge tipu-tipu? Karena fi qulubihim maradun, karena di dalam hatinya ada penyakit. Penyakitnya apa? Ora kok gudik. Penyakitnya adalah penyakit keraguan-raguan, penyakit kemunafikan, penyakit hati. Karena kamu rasa sadar, ya, maka fazadahumullahu maradha, Allah tambah penyakitnya itu. Akhirnya kuwi atimu ra nyaman yang masjid. Jangan nyaman mboten nek masjid. Tenane lho. Amin nggih Pak, Allahumma amin. Masih tulungi nyaman. Jenengan tuh nek rong nyaman di masjid kuwi tak duding jeneng itu wong munafik, ngoten nggih Pak. Paham nggih Pak? Kenapa wong munafik kuwi nek masjid mboten nyaman, mboten tenang. Atine iki ora nang kene, ning kene iki grenggo apa Pak? Ya kan aku ketok melu subuhan wae. Pencitraan wae lho maksudnya. Nah. Jadi cuman begitu. Itu namanya penyakit hatinya. Dan itu terjadi. Terus kalau dikandani rasadar, karena dia merasa telah berbuat baik. Wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun. Ketika dia dielingke karo para winasis, diingatkan iki enek musibah ngeten iki, itu iso disikapi, iki janjane nek wong iki iman kuwi, ini justru ini waktu yang tepat, ujian tepat untuk menyadarkan umat. Sing tepat menyadarkan umat sinten Pak? Sing paling tepat efektif wong sing duweni power sapa wau? Ulama dan umaroknya. Ulama ki nek ngomong kuwi jenengan malah cepet langsung to Pak, gitu Pak. Daripada omongane wong kan beda. Wong ini nek duwe kekuasaan secara umum dia lebih bisa dinapa Pak? Dipercaya, dituruti. Ya ger karek piye orangnya kan gitu ya. Kalau umaroknya baik, ulamanya juga baik, jenengan melu baik. Sinfani idza saluha saluhan nasu jami'an. Hadisnya ngoten. Ada dua kelompok golongan manusia, kalau keduanya baik, maka baiklah masyarakatnya. Semuanya melu apik. Jenengan melu apik Pak, melu baldatun thayyibatun walaupun ghafur. Tapi nek wong loro mau, dua kelompok ini jelek, ulamanya ya sejahat-jahat makhluk. Niku ya enek hadise. Ulama akhir zaman tuh sejahat-jahat makhluk lho Pak. Keteke ulama ning kendhe Kanjeng Nabi saelek-eleke makhluk kang ana ing kolong bumi. Lho coba. Dia diibaratke Rasul tuh kaya telek kae sing telek lincung kae sing napa Pak? Sing ngletek karo ngomong nyunggi kae telek lincunge napa Pak? Jadi ote-ote iki Pak. Ya ote-ote ngono wae. Rasul niku ngasih ngibaratke ulama sing jahat niku kaya ote-ote wae. Nyunggi telek niku lho Pak. Ulama akhir zaman tuh kaya ote-ote nyunggi telek mau. Itu nek elek. Kalau ulamanya baik itu menasihat ulama akhir. Ulama itu nek Imam Al-Ghazali dibagi dua, ulama dunia sama ulama akhirat. Niku diterangi sama Imam Al-Ghazali banyak ciri ulama akhirat ngene, ciri ulama dunia ngene. Ini mboten kula terang mriki, rantek wis metune. Jadi ada dua golongan. Kalau keduanya baik, baiklah semuanya. Kalau keduanya jelek, jeleklah kabeh.
Lah wong di power jenengan ra manut gitek. Gitu Pak. Wis rasah dhuwur-dhuwur ulamae aku, ning aku ora ulama nggih Pak. Levele ngisor ngaten. Jenengan cenderung nek kula kandhani luwih manut mboten Pak? Kenapa kok jenengan manut kali kula? Lah jenengan mesti secara kan dok itu kan punya kepercayaan yang Pak Kusnandar kuwi ora ngawur ngerti. Lah jenengan percaya. Lah nek kula kebacut jenengan percaya, ning kula grep olesane tok. Jenengan ya manut mboten? Ya iso dadi manut. Lah padahal jenengan tak jlungkrungke ya ngono ya bahaya lho Pak. Dadi nek loro-lorone apik kabeh, nek lorone elek kabeh. Sinten kanjeng Nabi ngendikaken ulama dan umaroknya, ulamanya dan umaroknya. Nah, berbuat islah ya Pak. Kalau orang munafik susah. Ya. Niki juga sampeyan Pak. Jam 6. Tak jikuke salah satu hadis mawon. Hadis akeh bianget. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku ngendikaken hadis menika waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sayakunu umaraun fasaqatun juratun faman saddaqahum bikadzibihim wa anahum ala dzulmihim falaisa minni walastu minhu walayaridda alayya al khauf. Sayakunul umara akan datang para pemimpin-pemimpin. Dadi Gusti Kanjeng Nabi wis ngeki apa Pak? Kabar. Iki ora kok dukun mboten. Kanjeng Nabi wong ngendikane Bapak wau wahyu. Sumben kuwi kowe kuwi nek umurmu panjang, kowe iki bakal ketemu zaman. Maka bahasa Arabe sayakunu akan datang ya pada suatu zaman ya. Umara'u fasaqatun, pemimpin-pemimpin itu fasik. Fasik ini apa? Fasik ini ya ora tumindak bener, suka melakukan dosa. Karena atine ra nyambung karo sing gawe urip. Ngerti Pak? Ini bermula dari niki riyen. Kefasikan itu kan munculnya karena ora sambung karo Gusti Allah. Wong nek jek sambung Gusti Allah itu tetep anu lho Pak, tetep napa Pak? Punya napa Pak? Punya rem lho Pak. Nek wong sing ra maca Badara Gusti Allah kuwi diapusi apa jenengan. Gusti Allah dihapusi lho Mas. Apa jenengan? Kemponge gampang jenengan. Dadi umaraun fasaqatun, pemimpin-pemimpin fasaqah. Fasaqah itu suka melakukan dosa besar. Dosa besar itu kan macam jenengan kepengin ngerti dosa besar ya iki Al-Kabir itu terangi kabeh. Anak biru hijau, ini dalam banyak itu 90-an nih Mas, 70-an gitu. Terjemahnya gak enten. Ini aku rasa seneng terjemah. Allah mau terjemah rapena. Ya kalau saya terjemah ibu batu nek ra ngerti artine. Nek nggon terangke iki nek nggo bahasa Indonesia ra penak bahasa Arab. Gitu. Terus juratun fasik, suka melakukan dosa dan berbuat napa jura niku culas. Ya, culas niku napa? Culas napa lah. Faman sadaqahum. Lah nek jenengan kuwi sapa wae? Sapa wae lah. Saya kan tidak nuduh sapa nggih, sapa wae jenengan. Sapa nek ngerti sapa wae dadi pemimpin sing fasik, culas, suka ngono kuwi kok jenengan. Lah kan jenengan rakyat. Rakyat faman maka siapa yang sodakohum membenarkan keculasane. Jadi ngerti jenengan karena mripate awake dhewe dadi ijo mau lho. Sing yabi udinahu malah paham mboten jenengan. Dadi gara-gara jenengan kuwi didublak karo Pak. Bisa duit itu iso balik lho Pak. Nah, maka kok iso balik? Lah, itu akhirnya balik karena hubudun dunia mau, terus akhirnya membenarkan ketidakbaikannya. Melu tutupi ya, usah ngomong-ngomong. Ngoten to? Usah ngomong-ngomong gitu. Faman sodakom, barang siapa yang membenarkan kedustaan mereka, wa a'anahum dan menolong mereka.
Nolong niku ya macam-macam Pak. Nek bahasa mungkin tim sukses ngoten jenengan. Jadi tim sukses dari menolongnya. Sing elek lho Pak, iki ngomong kula sing elek lho. Jenengan nolong sing elek tadi. Dadi nolongnya iso dadi ndekengi. Lah nek jenengan ra duit kan ndekengi ya gercilik. Lah nek wong duwe duit Pak, siap Pak tak bantu. Duitku siap saya. Jenengan butuh pinten. Nah, ketemu wong ngeten iki hancur-hancuran Pak ngeten iki. Jenengan sugih, fasik, ketemu wong fasik sak klub. Wah dadi niku Pak. Lah nek karo wong sing ngoten niku kan angel kan. Lah bayar ngoten. Nek mboten salah itu surat Al-Isra Pak, manggula Al-Isra ayat 61 napa pinten. Jadi apabila Allah menghendaki kehancuran suatu penduduk negeri ini lho. Gitu. Amarna mutsrafiha. Ya. Jadi apabila Allah menghendaki kehancuran suatu penduduk negeri, amarna mutsrafiha, maka aku perintahkan orang-orang yang kaya, orang-orang yang berada di negeri tadi agar melakukan ketaatan, kebaikan, baik dengan hartanya dan seterusnya. Tapi gandeng ra nyambung karo sing gawe urip. Gusti Allah dihapusi malah Pak mau. Maka fafasaku fiha, kekuasaannya duwite kuwi dinggo berbuat apa wau? Kefasikan. Fahaqqa alaihal qaul, maka nek wis ngeten iki yo kerusakannya besar, maka menjadi kepastian atas perkataan kami Allah, yaitu ketetapannya. Apa ketetapan Allah? Fadammarnaha tadmiro. Penduduk negeri itu akan dihancurkan ya Allah dengan sehancur-hancurnya. Kehancurannya model ora kok mesti nggo gempa mboten. Kesewenang-wenangan. Wis pokok kehancuran itu kan norma-norma wis ora apa Pak sehat. Hancur ya Pak. Jenengan nek wis ra sehat ngeten kan enake curiga mencurigai, saling ngoten kan gak sehat. Gitu Pak. Keluarga nek wis ra sehat enake ger plorak-plorok ngono kuwi terus. Nggih. Kan ngoten. Tapi nek sehat, nyaman, maka rumah niku disebut sakinah. Wong nek nang omahe dhewe ora ngontrak. Yang ngontrak iki ya jawi sakinah gak mikir napa Pak. Tenang sakinah. Wong nek ndek omah sak elek-eleke omahe dhewe iki tenang. Kanten. Jadi menolong mereka ala dzulmim atas kedoliman, menjadi apa Pak? Pembekeng, menolong mereka atas kedoliman. Dan file samini, hati-hati niki nyang awake dhewe lho Pak. Niki nyang awake dhewe lho Pak. Nek jenengan dadi ngeten iki mengke somben lah mbok kowe jenengan ngaku-ngaku mati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad ra ngakoni jenengan. Lah ngopo awakmu gemben karo wedhus kuwi mau malah mbok dukung pamane kan. Pokok sing bae kefasi mah mendukung sing elek-elek. Itu kan berarti kowe kuwi karo sabda Nabi kowe ora gelem napa? Manut dadi falaisa minni, maka dia tidak termasuk diriku, umatku. Nah, walastu minnu falaisa minni walastu minnu. Dia tidak termasuk di golonganku dan aku tidak termasuk bagian apa di dia. Ya kowe iso wae akon-akon, aku kancamu lho, Bro. Ngoten ta? Nek kanca kan bro, ora. Kenapa Pak? Ngoten. Aku napa? Dia tidak termasuk boloku, kancaku, umatku, dan aku tidak mengakui dia koncoku, boloku. Tak gawe nggo bolo ki sing rada umum. Ora kan ngoten niku. Dadi berlepas diri. Wala yarudda alayyal khawdi, dan dia tidak akan dapat sampai untuk minum telagaku. Telaga apa Pak? Al-Kautsar. Karena umat Nabi Muhammad sing diakoni lho Pak. Dadi sok ben kuwi ning akhirat enek wong sing ra diakoni meskipun jenengan akon-akon. Gitu Pak. Ning iso-iso ora diakoni umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek ra diakoni umat Nabi Muhammad jenengan tersingkir.
Tersingkir apa? Ora iso minum telaga haud, telaga Al-Kautsar. Padahal orang nanti pada hari kiamat saat dia minum telaga Al-Kautsar, kata Rasul, layat manu abadan, dia tidak akan merasa haus selama-lamanya. Itu ada keterangan dewi masalah Al-Kautsar. Silahkan beli buku tentang masalah, mungkin dulu saya punya buku Tamasa ke Surga, judul Indonesia itu karangan Ibnu Qayyim, tebel segini, itu nerangke tentang surga-surga. Nanti di sana juga ada Al-Kautsar. Jadi Rasul tidak mengakui dia sebagai umatnya, kan ngoten nggih, niku bahaya. Itu kalau kita posisi ngoten niku. Maka lah terus pripun Ustaz? Ya kita bertahan sabar. sabar, tapi sabar ora meneng. Sabar itu napa meneng? Jangan loro, sabar loro niku napa meneng? Betul tak Pak? Sabar niku habsun nafsi anil jaz'i. Sabar niku menahan diri dari lambene mau apa? Ndumbli terus. Menahan diri dari apa Pak? Berkeluh kesah. Tapi dia tetap napa Pak? Berupaya. Gitu Pak. Ngoten, niku sabar. Sama kondisi sekarang tuh kata Rasul itu kamu sabar. Tapi sabar ora meneng, sabar bergerak. Terus berbuat apa Pak? Islah. Sak mampune awake dhewe somben maka teko fase yang kelima. Mau kan lagi papat. Somben kuwi bakal keteko masa lagi. Masa apa? Al-khilafah, bari khilafah meneh. Alamin haji nubuwah, yaitu fase namanya khilafah, yaitu zaman Imam Mahdi. Kenapa kok harus muncul khilafah pemimpin akhir zaman ini? Rasulullah pun ngendikaken dan keterangan hadisipun, nek es bumi itu dipenuhi dengan kedoliman. Kedoliman nggih Pak? Pun paham nggih Pak? Wis ra iso diatasi. Jenengan arep sambat lho sapa? Kasarane lho Pak. Oh jenengan tuh ranti dekengan kok, gitu Pak? Ranti dekengan, lah mereka punya dekengan semua, kan kok sekasar kan nonton Pak? Lah wong ngarep muncul napa niku gantine apa Pak niku? WA, contohnya mau nggih, WA, napa Mas niku? BIP, niku mau wis berupaya dok, di napa harus di napa Pak? Brandel harus di stop itu kan nonton niku susah kita itu. Lah maka saat itu zaman sabar tapi bergerak nanti kedoliman ini. Kedoliman ya, saya ngomong kedoliman tuh secara umum itu banyak kedoliman tadi sing iso merantasi kuwi namanya seorang pemimpin yang diberi kemampuan kaya nabi. Maka nanti Imam Mahdi kuwi disulap karo Gusti Allah. Kayak nabi dhisik pernah dino Mas dibersihkan apa Pak? Dadanya pernah dioperasi rono Pak. Malaikat ya. Terus hatinya dikasih apa hikmah. Nanti sama Imam Mahdi nanti itu dia yo padha laki-laki yo kasane yo kaya jenengan niku. Aku ora ngoten niku. Terus saat itu memang itu kemudian dia intinya adalah setelah itu Allah akan merubah dia. Merubah dia menjadi sosok manusia yang sempurna, punya napa Pak? Punya segalanya ada itu, basicnya itu ada. Yo dadi presiden, yo dadi kan paham. Dadi semua jenis apa Pak? Keilmuan itu beliau miliki lah Pak. Nah, dadi sing iso merantasi niku. Dadi ciri-ciri datangnya Imam Mahdi itu manakala bumi itu telah diliputi dengan kedoliman yang tidak bisa apa Pak? Diatasi. Lah sing ngatasi sapa? Enteni. Lah kapan, Bu? Mungkin jenengan pun wis ra enak iki kita ya. Kita jenengan wis ra enak niku. Ya sing nemoni sapa? Ya mungkin bisa niki anake jenengan niki dipersiapkan. Cilik-cilik niki dipersiapkan jadi pengusung, penolong, pembantu Imam Mahdi karena sampeyan tuh enek loro, pembantu Imam Mahdi karo Dajjal. Kan musuh Imam Mahdi sinten niku? Kan Dajjal. Jadi nanti itu orang itu akan diasuntung mengimani Dajjal, ngikuti Dajjal, gitu lah Pak ngoten. Nah, akhir zaman ngoten niku mangke ada kelompok Dajjal, ada kelompok Imam Mahdi. Sampai episode akhir zaman engko nek wis Dajjal kuwi wis apa Pak? Wis is dead, mati. Mati di tangan siapa?
Nabi Isa bukan Nabi Isa, karena nanti Imam Mahdi sama Nabi Isa itu gabung. Ngoten ceritane ngoten. Nah, setelah itu kan sing menungso kuwi ger duwe pilihan antara muslim masuk Islam atau napa mati. Maka di situ berbondong-bondong masuk Islam. Nah, setelah itu bumi dipenuhi dengan keadilan, kira-kira 7 atau 9 tahun masa keemasan. Dadi wong iki renek wedi karo ula karo itu dadi bumi niku dadi nek bahasane itu gemah lipah loh jinawi ngoten Pak. Ora enek kedoliman Pak. Untuk enek ngoten niku saat itu. Ning bar kuwi episode terakhir cedhak kiamat to Pak. Episode kuwi wis rampung. Episode zaman keislaman bar kuwi ganti zaman namanya Sirorun Nas. Sirorun Nas itu seburuk-buruk sejahat-jahat manusia, karena nanti orang beriman kuwi kabeh diwafatke karo Gusti Allah, karena Allah tidak menginginkan kiamat itu bertemu dengan orang-orang yang punya napa iman. Itu sudah masuk tanda-tanda hari kiamat besar. Jadi kita itu mau masuk ke tanda hari kiamat besar. Allah alhamdulillah bisawab. Makaten bapak sekalian pangapunten mungkin ingkang kita sampaikan kirang meranani utawi kirang pas, ingkang jelas monggo nggih semangat kita untuk ya berdakwah, kemudian berbuat kebaikan semampu kita masing-masing. Semoga kita dijaga, dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah alam sabah akhir da'wana alhamdulillah. Kita tutup dengan doa kafat majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.